Nan zaten cibai sal le Sudan ram khal kan ram buai dan vekin ram sung do awknak a sosang zet ih khuapi sung ih an kah do awknak ruangah farah cawmnak inn pakhat ih nauhak 60 lenglo an thih thu theih a si. Thuneihnak cuh awtu ram sung ralthuam kai pawlkom pahnih karlak do awknak ruangah Sudan ram farah cawmnak inn Al-Mejuma Giha pakhat ih nauhak 60 lenglo an nunnak a liam, tiah AP thuthang in a tarlang. A tam sawn cu ei ding an neih lo ruangah dam lo ih thi an si ih kan dong zarh ah khan ni hnih sung vial ah nauhak 26 a bur a bur in an thi, tiah ṭuanvo neitu in AFP thuthang department ah a sim thei. Hi farah cawmnak inn ah hin thla 6 cin tiang ih upa nauhak 165 an um ih thla 7 ihsin thla 12 tiang ih upa nauhak 48 an um. Midang nauhak 128 cu kum 1 ihsin kum 13 karlak an si. Nauhak zate kom ah 341 an um, tiah AP thuthang sirhsan in theih a si. Sudan ralbawi Abdel Fattah ih hohami Sudan ralkap le ralbawi Mohamed Dagalo ih hohami ralkap lakah April ni 15 ihsin nasa zetin do awknak an thok ih Khartoum khuapi telin khuapi dang pawl cu ralram ah an cang ṭheh thlang. Kap hnih karlak ih do awknak ruangah Khartoum khuapi sung farah cawmnak inn Al-Mejuma Giha ih nauta suak pekte le nauhak dang pawl cu ei le in an cat ruangah le damlonak ruangah nauhak 60 lenglo an nunnak a liam, tiah Giha ṭuanvo neitu in an rel. Nauhak thi lakah thla 3 vial ih upa naute pawl an tel, tiah Giha ṭuanvo neitu pawl ih record tuahmi ihsin theih a si. Kan dong zarh tlawngkai ni nga ah khan nauhak 14 an thi ih zarhte ni ah nauhak 12 an thi bet. A bur a bur ih an thih hnu cun social media lamah a karh zut zo ci ih UN agency pakhat UNICEF Red Cross Committee in Sunday ni ah a zamrang thei bikin si le vai, ei le in le naute rawl tam zet an kuat cih. Farah cawmnak inn sung ih hnaṭuantu pawl cun Khartoum khuapi ihsin hmun dang ih cer lohli an duh thu ngennak khal an nei. Kan zaten sangkate ihsin lenglam khal kan bih ngam lo, thawngtla vek kan si. Lenglam do awknak ruangah zohman kan vak suak ngam lo. Giha innpi sungah kan tang, ei in, sivai, nauhak rawl ra kuattu an um lo tikah nauhak pawl cu rilrawng tihal in an ṭap, an ai rero. Ni rei zet sung ei ding nei loin kan um, tiah farah cawmnak Giha ih nurse Sayama Hiba Abdella in a rel. Sudan ram sung do awknak ruangah tualsung mipi a hleice in nauhak pawl an thi tam, tiah AP thuthang cun a tarlang. A mal bik nauhak 190 an thi zo ih nauhak pawl telin tualsung mi zate ah 860 lenglo an thi zo. Hriamtuar khal a thawng telin an um, tiah Sudan sibawi pawl in an rel. Tutiang ah tualsung mi million 1.65 lenglo innhnen ram lamah ralrel in an tlan zo. Do awknak a thok hlan ihsin Sudan ram ah nauhak million 9 in ei in hrang bomnak an ṭul zo ih do awknak a thlen hnu cun nauhak 13.6 million in ei in hrangah emergency bomnak an ṭul thu UNICEF in an rel. Farah cawmnak Giha sung ih video record pakhat sungah cun nauhak pawl ih ruang pawl cu puanvar in an tuam ih phum an tum lai hmuh a si. Ram sung do awknak ruangah farah cawmnak Giha ih ṭul bikmi ei in lak luhnak zin a cat verver zo. Hmun dangah a bur a bur ih va cer ding le a cang thei fawn si lo. Giha sung ih nauhak tuamhlawmtu hnaṭuan a tam sawn khal himnak lam ih an tlan hloh thluh ruangah boruak a rit zet, tiah Giha sung ih hnaṭuantu pawl rak bawm ṭheutu Uba Mustafa in a rel. Hi vek boruak a thleng leh ding timi cu Khartoum do awknak a thok ihsin ruahnak ka nei cia zo, tiin a phuang aw. Tuah hin Khartoum khuapi sung do awknak cu thla 2 zikte a rei zo ih kap hnih karlak ih do awknak cawl ding timi biakrem awknak khal a cang suak thei hrih lo ruangah tu ai ih besia in boruak a sosang vivo lai thei, tiah thlingthla thiamtu pawl in ruahnak an nei.